Doka miongoni mwa mima lazimu rizijombijo hatru mane de mima nlabwe, de ntsotso nazia tu. Doka mbane shasababisha harumwa idhwahiri be tsirongoa ibatwini. Ata wasira kantare ya bweju dalo njasi. Bo mana fundi wangu, sikubali amba mwiburo ni fundi wangu. Sikubali amba mwinyambo fundi wangu. Usikubali. Pesa mimi rasama mwanadamu wejo dala. Yo kitsu si haki. Mana Mtume arombe mwanadamu wejo dala na jo. Yo miongoni mwa zindrongo za kahatwa, rikari ziromba ne zi arkanul khutbataini kaza kukiri komoni. Vavo yeli yaka sibabu ta wantru wa heya zao bweju. Be, bweju ule ni vwa tabu na jau. Vwa tabu, amba vwa tabu. De ivi tabu. Ya harimwa irongoa nyawe. Harimwa shurutul jumua zile vale. Itulwa vale, wantru wanatsokao, ntasumeni kalima la sharabu lo, ndrongo na mpaka mfasiri yalo. Ile zindrongo sike na tabu, ndrongo ye mwababu. Ewa. أن تقام في خطوة بلد أو قرية. E mwababu. Kalima la khitwa lo la kofesiri vavo mtru akurambia, mwenye الهدية المرضية, anambia أبنية مجتمعة. Wambe nasome kiasi ya sharabu ya mujua. Amba pake nyumba kamba ne, zingi za wanu vavo, tsi ama quartier, pake muji wontsi, ikamba ntru wa kusamanya kasi la vavo, maelezo ntena rongo mala bdati yenu harumwa ifiku على المذاهب الأربعة. Amba ntru kasi buje vavo, usuro wali amali pa umba njalia. Vavo ijumwa yo de tsokiriwo, hatu hunu, wami to pare leo, wami rumwemba ijumwa ya bweju si swali ha udhuri wali higiria, bele tide shika waida, tuli kalima misari yelewana tu. Pamwe ne ikazi tangu za vavo, tere ne mbiu, upande wa idini, wantru wapare mwafiko, be isi kamba idini, ne iada sangamia, mana vavo rosi pia, ramwa mbela zingiso. Vani harumwa ilugha, vwa tafauti na harumwa isharia. Yani kalima lehirongolwa. Ulo kamba vali na tafsiri في الشرع yangina, na harumwa ilugha tafsiri yangina. Basi kalima la kariya lo, kariya. Bweju ile kariya. Na خطوة البلد ile khitwa, ule tsi boho, ule tsi huzingidza. Rasul riswali jimwa tu vahano. Kavwasi tana nyumba. Be vale, vwa harumwa خطوة البلد. Vavo karisongwa vavo. Mana vavo mtru vwaelewa nyangu tu. De wakati mba anitsengele ya mtru ule, kaili wafete ntrongo, ni mbude sho ya fikihi, shifasiri ما معنى القرية. Kariya iyo, iyo nyumba moja, ngolo nyumba moja, zohirwa kariya. Awa kaikiri. Iyo nyumba ya sansa, iyo nyumba ya toli, mpaka ya nkura. Vale rahiona zijawabu za wantru wale, umushikili olawa. Be, vwalo ma answari vani, nisi yatu watu, ishaka na ituhuma, amba ala hala. Ijimwa iswaliwao bweju, ile iswaliwa harimwa kariya ya tsimu ya masharuti, wamizo zisoni wozini hamwala tu Mwenyezi Mungu hoho wanyu. Ile itsimu ya masharuti ya kariya, ijimwa yanyu kaisina taabu.